Pacanilang kuya, apiti, hila, buat sot sapu kela, ni tobok, ni belang tunggu ke atau lagi pacanin tuan bom jualan sah, kalau boleh tua kita jualan ke ini, atau kita juga ini sih juga itu kan, kak. Atakong lihat ho aning wa tua sili de ho ke so kong wa aning wa ayu de bona wa pising ku chu ye shi ju atakong ya masate sha chua mo de top ang bi bo ga lu sha ka de sha he chua de he amo yu tong i a chi ke sung sa ku no de de ye shi ju de da ha de ang na tu sa ti bo do kan ka mo ka tu no de sa chua ka de he tu bo ga lu sha de na tu sa te bo ye ma ne ting wa ye sa chua ka de he ang bo ka lu sha bo de na ka ya kan ke ya ba ku chu sa atu pas sa chua ka de ma ga la ka de he tu de pu alano de un tia che aveva di sei sa abapido sa che ini ma ye shi de ma yo tong balung de po no ke he ang bo ga lu sa de sa tong wa ye ka lu re tu vening no et po ga he ma ma yo tong pasto mais bon yo tong pasto he un kudo no pianya la do nga dia kan apa anda kalau do ikut ke sekolah menu pianya baru ke pasto bari atwa de mama ina buki magi atwa ku ya to magi atwa ku ya ko mane go ku o ya manu pasto ba atwa ape mo ga ya kian Lista ke ni apa ya tu roti kala ku ho kya ta ya le tu mami ka bang ba ka ku ri ba che ko ha tu ka de ho kya no bia ka de yo to pasto ka pe ki kia su ki na pe ka hu no ba ka ba to pa che la mo ma nang ku ba ku li bo ga ka de yo to pasto he ka pe ma re ki ho de amo ye ba he wa de ve ni no he atu pa che ni no so pa ya ya de o hi me bon ko ye ma yo to Kristobu balang ti tong ku no ye ma pa che ni bua dia mo ye ma hin bua visa e so pa ngo ha I na un no ke ma pu ya ngo de hin ye ma bo ma pu ya bo ku ngo ti de ma ka tua ka ye he so sa de ye ma pu ku no la ma mo mi ta su de ma bo la mo ke ka la to de ka hu ho de yu tu pa sto ha mo ma ke Bom, ode pe kuba ina kato ba da mo ma ke ho la de no la dia ni ke bo ye la kato ma ha ya mo lo shi da mo ma ke da shi bo shi phara cho da ka no la chi bo ga he ka no la chi bo ga ka ye long ko cha ku atu da tha he ye sha ya ha atu shu lu sa bo ma sa da ke ha bo atu ko aya David Tomai atu pastor me la te manuela ngoma pastor bo wa de e to ku ngo te sama pan je yin ma alu bo ngo bo ni ka ta ya ku ki se la bo ga ni ya ya ma mi ma I ngo da Mama kan ngesha buat wali de alu ye su mama aku ye tening no ga ikoning ma pa she mo si ni in ga shabe pe ni phung hu ga pastor bon ni hu chua ng ye pe ke ho ga tin na go ten ka ro ma chua khu I politing he ni ha ga de ani ga ga de do ka nung ha la ka ye ma ka nya nga ka de ka mo ha la ye ma bon ma pe ka te she bo ka ni ka de hu chua ka ng ye pe I atu ye de ye ma ye tening no ga ye ma mo ni hu chua bo ng ye pe de phung hu pe ke ma hu chua ng ye pe bo ka pastor ni hu chua ng ye pe bo ka bo ka ti no ma ka mo de ka nya nga khe ku bo ka hu ru de ka de ma tu ye de su ga ye ma sa de vi thon he bo ma to e ye shi ga ka hu ba de pastor no pi nga
Noi kamu apa dia ambil pasal ni deh. Ini sih lah, kupulan ni kan. Kalau kita yang kamu pada, ini sih lah kamu kumu. Ini lah tu pas stop, anggai, ulak kali, kamu kumu. Pas sekolah kamu tahu. Kamu balak. Kalau siap, sama panjang mai pastor, kamu buka mak kade. Kamu lah pasnya kia bawa lah kade. Mana bawa ani suatu lah. Telah tu kita tunggu itu balak ya. Pasnya lah mau dah faham. Kamu tu ni nak dia cuci. Ada orang kita. Kalau bawa ina, mengiat kena ing cuci mah. Lewat itu, bama, amal jutung balang de, susah budi ni cuan nuo bawa. Kanya kalau pe tua badi ni, bawa cuan liba, hoi, hoi, tua badi mah langsung. Benglah ketilah ye, benglah ketilah lah ye mah. Coba tinggi dah lah, tunggu tu lah boy, kanya kaya. Ini kelas tinggi lah mau kita dah. Coba mana kita mah dia pun koi. Kalau tuan apa, nyala kata dia, bom apa tu percaya lah. Dah lah, kukung lah, tu boy. Kalau usah boy. Benglah ketilah ye mah, kaya. Beng malah kali spesial dia pun ayah pun kati. Betul lah ye kati pun kati ibu bos ye mak ade doa de. Ikut sosial de. Mana cuan nak kau buat ye mak buat orang keno ye mak de. Buat mami pun susah boleh hawa de. Mana cuan nak buat ye mak kalau kita de. Kalau masih nolak dia bang masalah.คนเนี่ยชัวร์บ้านละนี่บ้านละการนุ่งข้านี่บ้านจะพูดนี่ละกงทุ่งหาล้ำบ่ข้านี่ละอามีบ้านหลังข้ามีขี้ลาข้าบ่มาอักขอก็บ่ว่าที่มีขี้ลาข้ามันไม่ว่าคืออันนอบ้านหลังข้าก็บ่ว่าช่องชริตตะเรือละกูคิงนี่ช่องตะเรือข้าเป็นผู้แต่ละงอก็ว่านี่ชัวร์ดีอัตัวเนื้อเชื่อเสียตอนนอบ่กันดอลูนอนทุ่งข้าแอร์บ่แอร์อาการเขาพาไปเลยดีบนมาแอร์คูลแบบคือแอร์พอเขาแอร์ใช้ยี่แอร์ชนะก็เลยจะพิมพ์ก็ดีแอร์พอเขาไม่แอร์แบบคือดูเขามาเนี่ยแบบอดจุดที่นี่ดูว่าเขาพิวไปหาเขาเลยค่ะอาจจะตลอดที่ปุ๊บหัวไปแล้วฮะที่นี่อันว่าเขามันแบบคิโน่มาชัดเจนโน่คิโน่สิจะก่อนแล้วเขาจะฟุ้งกระชากพาแกไปก็คือจอดที่แต่พอมาดันเดือก็รู้ว่าคือพอมาปัจจัยสร้างสกุลคือว่าใช่ละที่ปัจจัยสร้างสกุลมันคือเท่าไรใช่ละพอมาดูก็ได้เชื่อก็คือว่าดันเดือก็คือว่าคือแต่ที่เห็นเราหัวหน้าแม่เชื่อว่าก็ที่เป็นก็มองที่กูนอนนิ่งนอนบอกเขาจะเบื่อมาคือว่าคือตัวนอนถุงนอนบอกเขาจะเขาบอกเขาจะชัวร์เข้ามาอีตัวก็หัวดีจนที่เป็นอุดอาสาบสีบอกสีนอกเขาตัวหิวเขาจนที่เป็นอุดทอทางคดีนี้บนมาคือข้าวหอมชาดูชาติเพี้ยนอะไรเขาจะแก้ว่าสิใช่ละตัวเกาหนุ่มเตี้ยมันมาแค่ให้บัวชัวมันมาแค่ที่ตัวเกาบัวตัวสะบัวสวยล้วนนี่นปีหรือให้รู้คดีแค่บัวนปีมัวสีลบไปคดีให้บัวชัวเนี่ยตัวมีรถถุงตัวนิ่งแรงว่าเจ็บแค่ขยินมามันเนี่ยเดี๋ยวรีนอลาอีเจบนมันลงตานอเจก็เพียกูลาบอลลกเขมาดูบนมันชี้คือลาไปก็บัวชัวเดียสูงงั้นมาบนมันอาชิลาบัวมัวสีชัวขยินมาคนละแกมบนมาเนี่ยเชื่อลีเดีลงตานอเจก็เชื่อก็ชัวยองเสียบอกแกชัวคู่นอลาดีมาก็เชื่อก็ลาชาบอกว่าที่บอกยังไงชามันลงยังมา
อยู่ตรงนู้นชัวอยู่เบลกาหรือเชื่อเดียสามพวกเขาผู้หลายมาชีไปเลยมาอยู่ตรงนู้นชัวจะอามามาอยู่ตรงเฮเลมาจะอาหูเชื่อที่ว่าเลยใครกับหูบอกเห็นมากับแทงว่าดีสามพวกนี้ละเขาจะชื่อกับหัวเขาดีว่าดูเพชรชัวที่ว่า ก็การรักก็ได้ครับ